pa. Dami, tilapia. Lalaki. Oh. Ano? Grabe eh. Tilapia oh. Jackpot ng lalaki. Eh, oh. Oh, haba. Sa loob na pala sila no? Oh, tago sila. Tapos sa baba ba? Oh, ganun pa? Sa ilalim pa, malaki. Sa ilalim pa, idol. Yan na. Yan na. Oh. Kapikas ka, idol. Kaya ninon mo, idol. Tilapia. Oh, lagay ko gilid. Oh. Dito kasi dito, bigat ka. Dami tilapia. Ilalim pa, may karpa pa, oh. Bigat pa ba? Oh. Saan? Yan, sa ilalim. Sumuksok. Wala na. May butas yata dyan, eh. Butas dyan. Malaki oh. Idol, oh. Oh, marami pa oh. Ah, Lalim, lalim. Ayan. Meron malaki pa sa ilalim. oh. Dami no? Meron pa? Wala. Malalim pa, malalim pa. Ito. Lalim, lalim na. Yun, yun, yun. Dami pa. Ha? Dami. Lalim, Rebe? Ha?